Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӑҫал ҫӗршывра 5000 ҫухрӑм ҫул юсамалла. Вӗсене ҫӗнетес ыйтӑва Раҫҫей Правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоканашлура сӳтсе яврӗҫ. Ҫул-йӗр тимлӗрех пулма хистет. Шупашкарта ҫул ҫинчи йӗркене чи лайӑх пӗлекен шкул ачисене палӑртрӗҫ. Вӗсем ыттисенчен пӗрре те кая мар. Япӑх е пач курманнисем кулленхи ӗҫсене гаджет пулӑшнипе тӑваҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Информаци ушкӑнӗсем ялсемпе хуласенче пурӑнакансемпе, предприятисемпе организацисенче ӗҫлекен халӑхпа тӗл пулчӗҫ, ҫивӗч ыйтусене хуравларӗҫ. Паян сӳтсе явакан тӗп темӑсенчен пӗри Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫей Президенчӗн 2012 ҫулхи хушӑвӗсем еплерех пурнӑҫланнине тишкерӗҫ. Ҫураки ӗҫӗсем мӗнле пынине те, экологи субботникӗсене йӗркелессине, ял-хуласене, ҫул хӗррисене, масарсене хӑтлӑх кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫынсен харпӑр хӑй ыйтӑвӗсене те тимлерӗҫ. Чӑваш Ен Ӗҫ министерстви республикӑра водительсем, ҫӗвӗҫсем, сварщиксем, тухтӑрсем, инженерсем ҫителӗксӗр пулнине пӗлтерет. Ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансем те кирлинчен сахалрах. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев автомобильпе ҫул-йӗр университечӗн Атӑлҫи филиалӗнче пулчӗ. Халӑх хуҫалӑхӗнче кирлӗ специалистсене епле хатӗрленипе паллашрӗ. Аслӑ пӗлӳ паракан шкулсен тӗллевӗ ҫамрӑксен ӑс пухмачне тултарасси ҫеҫ мар, тӗрӗс професси илсе ӗҫ тупма пулӑшасси те. Предприяти ертӳҫисем те студентсемпе час-часах тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вӗсем студентсене пулас ӗҫ вырӑнӗсемпе тата хӑйсен предприятийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем хыҫҫӑн чылай студент ӗҫ вырӑнӗ тупатех тесе пӗлтерчӗҫ университет ӗҫченӗсем. Пултаруллӑ студентсемпе тата университет ӗҫченӗсемпе тӗл пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксем пирӗн пуянлӑх, республика, хула пуласлӑхӗ вӗсенчен килнине палӑртрӗ. Автомобильпе ҫул-йӗр университечӗн Атӑлҫи филиалӗ йӗркеленнӗренпе 8000 ытла ҫамрӑк вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен 70 проценчӗ хӑйсен специальноҫӗпе ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Расиль Мухаметов. Кӑҫал ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗршыври 5000 ҫухрӑм ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Кун пирки ҫӗршыв правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. Дмитрий Медведев пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне ҫулсене йӗркене кӗртме пӗтӗмпе 30 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Чи кирли вара пулӑшӑва муниципалитетсене вӑхӑтра ҫитересси тата вӗсемпе тӗллевлӗ усӑ курасси, терӗ вӑл. Кирек камӑн та юсав ӗҫӗсене хӑҫан тата хӑш вырӑнта ирттерессине пӗлсе тӑма пултармалла. Ҫавӑнпа та мӗнпур информаци уҫӑ пулмалла. Пирӗн республикӑри ҫул-йӗр фондне ҫӗнетме кӑҫал тӗрлӗ ҫӑлкуҫсенчен 5 миллиард та 103 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Федераци хыснинчен 635 миллион тенкӗ пулӑшу килет. Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем федераци программине лекни те ырӑ витӗм кӳрӗ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн регионта 500 ытла ҫухрӑм автомашина ҫулӗсене тирпейлеме май парать. Ку вара ҫулсем ҫинче пулакан инкексен шутне те самай чакарма тивӗҫлӗ. Харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелес текенсем валли Перекет банкӗпе Google компани Чӑваш Енре ятарлӑ вӗрентӳ программине хута яраҫҫӗ. Бизнес-классем ҫамрӑк усламҫӑсене пӗрремӗш утӑм тума пулӑшӗ, кӑткӑс ӗҫри вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн видеоуроксемпе вебинарсем, тӗрӗслев ӗҫӗсем, кӑсӑклӑ тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Услам тума вӗренсе ҫитнисем те, ӗҫе халь ҫеҫ пуҫӑнакан предпринимательсем те хӑйсене кирлӗ курс суйласа илме пултараҫҫӗ. Вӗсенче укҫа-тенкӗ тӑкакӗсене мӗнлерех йӗркелемеллине, пирвайхи пурлӑха ӑҫтан тупмаллине, налук тӑкакӗсене чакармалли майсене тата патшалӑх паракан пулӑшусене пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Республикин Правительстви пулӑшнине кура курса хутшӑнакансен укҫа тӳлеме тивмӗ. Вӗренӳ тапхӑрӗ ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче пуҫланать, 5 уйӑха тӑсӑлать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Налуксене тӳле те лӑпкӑ пурӑн, ҫапла сӗнет налук служби. Анчах хӑшӗ-пӗри кивҫенӗсене татмасӑрах канлӗ ҫывӑрасшӑн ахӑр. Шупашкарти пӗр предпринимателӗн хырҫӑ парӑмӗ 30 миллион тенке ҫитнӗ. Чӑваш Енри Следстви комитечӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, предприниматель налук декларацине суя даннӑйсем кӑтартса Раҫҫей Федераци бюджетне 30 миллион тенкӗ ытла налук тӳлемен. Уголовлӑ ӗҫпе следовательсем обыск ирттернӗ, судпа налук экспертизи назначить тунӑ, налук органӗнчен кирлӗ документсене ыйтса илнӗ. Бюджета каялла укҫа тавӑрас тесе следователь ходатайствипе суд предпринимателӗн икӗ зданийӗ ҫине тата 5 пурӑнман помещенийӗ ҫине арест хунӑ. Следстви малалла пырать. Палӑртса хӑварас килет, предприниматель хӑй ирӗкӗпе. бюджета налук, штрафпа пенисем тавӑрсан следовательсем уголовлӑ ӗҫе хупма пултараҫҫӗ. Ҫак эрнере суд приставӗсемпе налук службин ӗҫченӗсем патшалӑх умӗнчи парӑмран пӑрӑнакан усламҫӑсемпе кӗрешме рейда тухрӗҫ. Черетлӗ тӗрӗслевӗн пӗтӗмлетӗвӗсемпе малалла тӗплӗнрех. Чӑваш Енри харпӑр хӑй ӗҫлесе услам тӑвакансен тупӑшӗн пӗр пайне патшалӑх хыснине хывмалла. Анчах чылай усламҫӑ ҫакна пурнӑҫлама васкамасть. Яваплӑхран тарма хӑтланни усӑсӑр. Парӑм пирки аса илтерекен ҫырӑва илнӗренпе 10 кун иртнӗ пулсан харпӑрлӑхри япалана суд приставӗсем арестлесе аукциона тӑратма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, Шупашкарти ярмарка суту-илӳ лапамӗнчи предпринимательсенчен иртнӗ тӗрӗслев хыҫҫӑн 70 пин тенкӗ шыраса илнӗ, сутмалли ҫичӗ тӗслӗ тавара арестленӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал 770 парӑмҫӑпа тӗл пулнӑ. Вӗсенчен 109 юридици сӑпачӗпе тата 661 харпӑр хӑй ӗҫлекен предпринимательтен пӗтӗмпе 5 миллиона яхӑн укҫа шыраса илнӗ. 878 пин тенкӗлӗх арест тунӑ. Шӑрӑх ҫанталӑкра ҫынсене илӗртекен тата ҫемьепе канма меллӗ вырӑн – юханшыв хӗрри. Ҫуллахи кану тапхӑрӗнчен вӑхӑт чылай-ха Шупашкарта вара пляжсене хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Часах унта 2000 тонна ҫурӑ таса хӑйӑр илсе килӗҫ. Хула администрацийӗ хӑйӑр туянма аукцион ирттернӗ. 2000 тонна ҫурӑ хӑйӑра 455 пин тенкӗпе илме хатӗр. Ӑна турттарса килме пӗр организаципе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Хӑйӑра пляжсене ҫу уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗччен сарса хума палӑртнӑ. Хулари шыв хӗрринчи хӑйӑра ҫулсеренех ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр 4000 тонна ҫурӑ илсе килнӗ пулнӑ. Шупашкарта ҫул-йӗр правилисене чи лайӑх пӗлекен ачасене палӑртрӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тӗп хулари ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче иртрӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансенчен кашниех малтан шкулта иртекен конкурсра ҫӗнтернӗ. Унтан чи лайӑххисен йышне кӗрсе хула шайне ҫитнӗ. Команда ячӗ, эмблема, девиз кунта хутшӑнакансен пӗтӗмпех хӑйне евӗрлӗ. Паллах, ку ҫителӗксӗр. Чи кирли – ҫул-йӗр правилисене пӗлни. Тӳресем ҫирӗп ыйтаҫҫӗ, ҫавӑнпа та йӑнӑшма юрамасть. Шупашкарти 64-мӗш шкулта ӑс пухакансем, тӗслӗхрен, ҫул ҫинчи йӗркене пӗлнине юрӑпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Правила движения, правила движения, все без исключения, дети знать должны. Олимпиадӑна пуҫтарӑннисем пӗрремӗш пулӑшу пама та хатӗр. Малтанах теори ыйтӑвне хуравламалла. Кунта тӗрӗс хуравпа пӗрлех хӑвӑртлӑха та шута илеҫҫӗ. Унтан пӗлӗве ӗҫре ҫирӗплетмелле. Юн тымарӗ тапнине тупмалла е чӗрене массаж тумалла. Ҫамрӑк ҫул-йӗр инспекторӗсем ку енӗпе те хӑйсен ҫирӗп пӗлӗвне кӑтартаҫҫӗ. Юлия Ксенофонтова Шупашкарти пӗрремӗш гимназире пиллӗкмӗш класра вӗренет, ӳссен водитель пулма ӗмӗтленет. Может быть, какая-то чрезвычайная ситуация, авария или... Кам пӗлет, пурнӑҫра тем те пулма пултарать. Калӑпӑр, пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлни яланах кирлӗ. Урамра ҫын выртсан та ӑна пулӑшма пӗлмелле. Велосипед тупӑшӑвӗнче вара 27-мӗш шкулти тӑваттӑмӗш класра вӗренекен Никита Лапшина ҫитекенни пулмарӗ. Мӗнпур чӑрмава пуринчен хӑвӑртрах ҫӗнтерсе арҫын ача ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑчӗ. Кӑҫалхипе олимпиада 27-мӗш хут иртрӗ. Унта 15 шкултан 60 ытла ача хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне 54-мӗш, 20-мӗш, 45-мӗш шкулсенче ӑс пухакансем тивӗҫрӗҫ. Шӑпах вӗсем ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче республика шайӗнче иртекен конкурса хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Сенсорлӑ экран пӗрремӗш пулӑшуҫӑ. Пачах курман япӑх куракан ҫынсене электронлӑ гаджетсемпе усӑ курма пулӑшас тесе Чӑваш Енре ятарлӑ проект хута кайрӗ. Кӗсье телефонӗпе усӑ курма пулӑшмалли социаллӑ проект Раҫҫейри 11 регионта ӗҫлет. Ӑна Чулхулари суккӑр ҫынсемпе ӗҫлекен реабилитаци центрӗн ӗҫченӗсем шутласа кӑларнӑ. Чӑваш Енрен ҫак программа вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма сиплев ҫуртне Николай Парахин кайса килнӗ. Халӗ вӑл Шупашкарта пурӑнакансене хӑй мӗн пӗлнине Лев Толстой ячӗпе хисепленекен библиотекӑра вӗрентет. Икӗ эрнере ҫынсем телефонри пур ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Ятарлӑ программӑсем пулӑшнипе кирлӗ ҫӗре ҫул тупма, таврара ҫутӑпа тӗттӗм пулнине, ку е вӑл япала мӗн тӗслине тата тавар хакне пӗлме пулать. Ольга Филиппова та ҫак вӗрентӳ пирки илтсен хаваспах хутшӑнма килнӗ. Телефонпа эпӗ усӑ курнӑ, анчах пӗтӗм функцисене пӗлмен. Халӗ ку телефонпа самай лайӑхрах усӑ курма пуҫларӑм. Питӗ усӑллӑ функцисем пур. Библиотекӑпа малтанах усӑ курнӑ. Халь СМС-сем те ҫыратӑп, скайппа усӑ куратӑп. Тата питӗ усӑллӑ функци. Мӗнле алра мӗнле укҫа пулнине пӗлме. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫакӑнти хастарсенчен сенсорлӑ хатӗрсемпе усӑ куракан чи ӑста вӗренекене палӑртӗҫ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗнче Чулхулара иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.